Бурун безнең ата-бабаларыбыз көтү-көтү елгы малы асраган. Сәхрәләрдә тирмәләр курып, кымыз эсеп гомер иткән. Йылкы итенең файдаһы турында яхшы белгәннәр. Бүген безгә был хакта халык араһында тиз аралагына киң билдәлелек яулап алган моңлы йырсыбыз Бибисара Азаматова тагыла бер тапкыр хәтеребезгә төшереп китәсәк. Һаумыгыз, Бибисара апай. Һаумыгыз. Өлкәндәр генә түгел, яшь буын тамашасылар араһында ла зур популярлык яулаган йырсы Бибисара Азаматова булмышы менән көсле хатын. Үзе кеүек булдыклы ике кыз тәрбияләп үстереп, бүген ейәндәрен һөеп куана. Йырдарымды тыңлап, моңга һауһын кандырусылар булуы минең өсөн зур бәхет, ди Бибисара Азаматова. Ысынлап та, йылкы ите шундай мактап һөйләрлек үзенчәлеккә иеме ул? Ие. Гомер буе ашагандар бит инде йылкы итен. Хәзерге көндә кемдәрдер колбаса шума йылкы итен генә ашайдар, шул кадылыкта эшләп, уны колбаса өчен балалар ашай. Аңлавымча, без бүген нимәдерләйбез? Кадылык кадерләйбез. Минең өләсәем, әсәемдең ысулы менән ул тиге төрле эшләйдәр бит инде. Ни майын гына тыгалар бит инде, нигә эсәккә тыгып эшләйдәр. Кабыргалы кадыны яртыһы ит яртыһын шул майы менән тыгалар. Ә без турап эшләйбез. Димәк, был һеҙҙең үҙегеҙҙең ғаиләнең генә ысулы. Әйе. Дип әйтәк тә булалар. Әйе, безнең Баймакта ягынлылар шулай эшләйдәр. Был ҡаҙылыҡты эшләү өсөн бына нимәләр кәрәк буласаҡ беҙгә әйтеп китәйек әле. Мына безгә ит, йылҡы ите, быныһы кабыргалы кадының майы. Күп һалмайым мин аны. Мына эсәк, йылҡының эсәге. Һарымһаҡ, борос, тоҙ, һәм быларҙы бешеп еткәс, биҙәү өсөн кәрәк. Биҙәү өсөн кәрәк тә булмаған. Бәлки элек кәрәк булмаған, хәҙер матурлыҡ өсөн кәрәк. Матурлыҡ өсөн кәрәк. Әйҙә, улайһа, нимәнән башлайбыҙ һуң? Хәҙер бисмилла итеп башлайбыҙ. Был итләр йыуылған, Аллаға шөкөр. Таҡта кәрәк булыр әле. Таҡта кәрәк. Күреп торам, бында үҙегеҙҙең бысағыҙҙы алып киләһегеҙ хатта. Әйе, үҙемдең бысаҡ менән йөрөйөм. Бөтә еркәле. Миңә ниндәй ҙә булһа эште ышанып тапшыра алаһығыҙмы? Әллә мин ҡарап ҡына торайым микән, Бибисара апай? Нигә ҡарап тора? Бүтәннәргә эшләшкәсең, миңә эшләшер. Ярҙам итерең инде тиҙерәк булыр. Әйҙә, турай башлайбыҙ инде, бисмилла итеп. Бибисара апай, бына бөгөнгө эстрадаға күҙ һалһаҡ бит, йәштәр бит инде үксәгә баҫып киләләр. Әйе. Бөтәһенең дә йырлағыһы килә, бөтәһе лә сәхнәгә үрелә. Ә бына һеҙҙең ижад юлығыҙ бик һуң ғына башланды. Бының сәбәбе нимәлә? Нигә мин бит пивзаводты күтәрәйем тинем. Пивзаводта 30 йыл эшләп, 20 йылдай директор булып эшләнем. Бөтә генә ниләрен үттем. Бөтә цехларҙы үтеп, секретарь машинчисканан, секретарь комсомольской организация, партия ойошмаһы секретары, профсоюз тәүҙә булдым. Шунан һуң директор булып киттем инде. Директор булып 20 йылға яҡын эшләп, анан ресторанда ла эшләнем инде. Анан мында Центр народного творчества ла эшләнем пенсияға сыҡҡанса, халыҡ ижадында үҙәгендә. Тимәк, һеҙҙең хеҙмәт юлығыҙ... Генеральный директорҙың замы булып эшләнем. Хеҙмәт юлығыҙ һеҙҙең шулай ижтимағи эш менән бик ныҡ бәйле булған, шулай бит? Әйе, ғүмер буйы. Инде ҡунаҡ һыйлау, һеҙҙең төп эшегеҙ тип әйтергә лә була? Төп эшем, әйе. Бер ҡасанда мин теге Уфанан килделәр, ҡырҙан килделәр тип, кеше алып килеп, ресторандан алып килеп ултырманым. Үҙем бөтә нәмәне эшләнем, бешерҙем. Хәҙер дә шулай, Аллаға шөкөр. Әйтеп киттек бит инде, һеҙ эстрадаға, йыр сәнғәтенә һуң ғына килдегеҙ тип. Ә бына һеҙҙе башҡа йырсыларҙан айырып торған тағы ла бер нәмә бар бит әле. Беҙҙең күп кенә йырсыларыбыҙҙың теге маҡтаулы исемдәре бар. Ат ҡаҙанған артист, халыҡ артисты дигән, мәҙәниәт хеҙмәткәре, сәнғәт эшмәкәре дигән исемдәр бар бит инде. Ә һеҙҙең маҡтаулы исемегеҙ бөтөнләй башҡаса. Һеҙ Башҡортостанның ат ҡаҙанған Аҙыҡ-түлек индустрияһының хеҙмәткәре. Әйе. Ветеран труда медалем да бар. Бындай маҡтаулы исем әле бер йырсала ла булғаны юҡ. Донъяла ла шулайҙыр булғайын. Бибисара апай, бына һеҙ әйттегеҙ бит инде, һыра заводында директор булып эшләнем тип. Етәксе һәм йырсы. Бына ошо ике төшөнсәне бер тәртәгә егеп буламы? Була. Мин ғүмер буйы йырланым. Бөтә халыҡты
хорга бастыра тургайым даже. Үзегезнең хезмәткәрләрдә инде. Үзебезнең хезмәткәрләрдә. Үзем дә шунда йырлай тургайным. Теге руководитель йырлагас 10 балл өстәп куялар бит инде. Ну, гомер буе шул 10 тыш достарга юбилейлар үткәрдем, туйлар үткәрдем. Конечно, теге түләүле түгел. Монда хәзер түләүле бит инде бөтен нәмә. Буш хәзер дә шулай үзебезнеке йөрүгә килеп сыга инде. Мөрәҗәгать итүчеләр булһа баш тартмайһыгыз инде. Үзебезнекеләргә Булай яшьләр күп бит, хәзер яшьләр йөрий. Булай туйга нигә сакыралар, хәзер барып йырлап китәм инде. Шу артист кеше хәмәрәк. Бибисар апай, моңлы тавыш ул Ходай бүләгеме? Аллаһ Тәгаләнән килгән инде. Әсәем минең йырланы өләсәем дә. Әсәем даярка булып эшләне колхозда, анан даярка булып эшләп беренче ул 14 яшында гына хуш вакытында уже тракторга ултырган, анан һуңнан сплавтала эшләп, кәвен дә койды, шуннан эшләй башланы бит инде. Даяркаларга акча бермәйләр, быдау бирәләр бүләккә. Хезмәт хакы. Быдауын алгас, ул әйтә килә, әйнигә сыгам, харыкка сыгам, харыкта күп бирәләр, харык бирәләр, анан харыкка сыкты, кәзәгә шулай итеп ел һайын нимәләр безнең мал күбәеп китте инде. Мал үрсеп китте. Мал үрсеп китте. Әсәем тудын халык, бисмиллах. Шуннан әсәйләр Мына байрамнар буһа өстә. Безнең урындык бит инде. Һезнең якта нисектер ул? Урындык инде. Урындык, анда баласлар түшәлгән, юрганнар, матур юрганнар түшәлгән. Ә минең урыным урындык астында. Алар өстә йырлай, мин аста куфайка түшәп бирәләр дә, мин шунда аста йырлап ятам инде аларның ыңгайына. Шуннан урындык астында моңды һиңдереп яткан хәзер. Ергә ныграк халган тудын. Тузлырак булырга тиешсәк. Тузлы. Демәк, тузлы ярләргә ярамай балыкка. Ә мин аны бер сутка ише ултыртып куям бит, былай вакытта. Өйдә эшләгәндә, тәдәрә төбендә. Тузлап, борыслап, чесноклап, шулай. Хәзер чеснок халып бирик, борыс салабыз. Борыс салайык әйтәгез. Шуннан бая йырлап ятам инде, өйрәнәм шул нәйтеп, Фәрида апайлар теге 57-нче ел инде. Мин мәктәпкә бардым. Шул вакытта теге концерт була бит инде. Мәгафур Хисматуллиннар йырлай, Фәрида Кудашевалар йырлай. Алар йырлап үткәс, мин үзем торып аларга концерт куям урындыкта. Инде мине тыңлагыт дип булды. Мине тыңлагыт дип, алар тыңлайм инде мине. Мине тыңлайлар икән дип аларга йырлайм. Радиога йырлайм. Радиога торып, бөергә. Бына күп булыр ул әйдә. Әйтергә касан икән. Әйдә. Харымхакта байтак кына булырга тиештеләр ул. Әйе. Кенсә булырга. Менә репертуарды низик хайлайһыгыз, Бибисар апай? Хүзләренә игътибар итәгезме, әллә көй охшаганга ул йырды хайлайһыгызмы? Хүзләренә лә, көйенә лә, нигә кеше йырламаганрак, кешенән Мына тапалган йырлар булмаһын. Кирәгәрәк яңгыраган, и күңелмә яткан йырларды шулай йырларга тырышам инде. Мына бер ягын мин бәйләп алып килгән. Хәзер безнең эслегебез әзер булды. Әйе, әзер. Хәзер тыгабыз инде шундай. Менә бер ягы җип менән кысып бәйләнгән, берсе. Әйе. Был юылган. Тузлап, тәүдә тузга халып куям, анан һуңнан 1-2 сәгатьтән һуң содага халып куям юамда. Соданнан һуң әдрәк кенә уксуста халып тазалап нәйтеп куям. Шуның өчен ул берни сәгать юылып, әзер тышында ашарга була. Еселә сыкмай аның. Бер кеше эшләп буламы, әллә 2 кеше кирәкме бер эшләргә? Мин бер үзем дә эшләйм ул өйдә. Әйдә мин шуны тотып торайм. Берәмләп кенә. Мин ваклап ише тултыраһың, мына вак кына турап. Вак турап тултырганда, кыркканда элек шулай итә. Таралып китә. Булай булһа таралып бармай. Күз һымак матур гына булып, менә
Бешкәс. Но бит аны бешкәс ише һуытырга кирәк, холодильникка һалырга кирәк. Менә безнең ондай мөмкинчелегебез бүген булмай. Тиз генә пешерә кирәк. Тиз генә бешереп, тиз генә. Генә. Буның әзерләү өчен 1-2 көн вакыт кирәк буласак. Алдан әзерләп, тозлап куеп, шуна һуыткычка куеп торып. Һуыткычка куеп, мин, бүген эшләп, бүген бешергәндә була, булай эшләп куям, аны шулай нитеп әзерләп алдан. Әзер торган төбендә. Әзер торган тип, ул теге тукларга халып. Бибисар апай, менә йырсылар турында һөйләп киттек бит инде. Йырсылар төрле бит хәзер бик күп. Менә үҙешмәкәр йырсы, һәвәскәр йырсы, халык йырсы дибез бит инде, һәм дипломлы йырсылар бар. Улар арасында аерма бармы һәм ниндәй? Не, дипломлы йырсыларда, халык йырсылары, исемле йырсыларда 20 кешегә йырлап йөргәннәр бар бит, 30 кешегә йырлаганнар бар. Шулай да инде. Белмәйм, миңа Фәрида Кудашева үҙенең нем биргәйне, Фатихаһын, Илһам Шакиров, менә кем алдында башаем тип теплоходта, Бибисар алдында башаем, халык йырсыһы дигән булып мине шунда да айтып бергән булдылар да. Үзем концерт куйдым бер елда тоже теге Булгарга барганда. Мин анда 10 дан ашу бардым инде. Шунан һуң Фәрида апай һәр вакыт миңа гран-при биргән була турган инде. Яратты ул минең йырлагымды. Шун Рафаэлга Ильясов. Һаваларда оса коштар ди. Шул йырды йырлап Бибисара дип. Ул минең юлгытлы дигән йырды алып нитте инде. Димәк, һинең репертуарыңда ул да алды инде бит. Алды, дискаларым да анда бар. Шуның өчен мин зур кешеләр менән аралашып, халык йырсылары менән дә, халык дип юндыдлар. Менән дә гомумән мин йырсыларда яратам. Яшьләрдә лә. Беләм, Бибисар апай, мин белгәндән 30 ел мин һеҙҙе беләм. Һәр вакыт мин һеҙҙе йырсы дип беләм. Шулаймы? Мин һине тоже яратам бит. Бер-беребезне мактап тип торайык. Мактаяк эләккәнендә. Тимәк, әнә яки булаҡтымы? Әнә менән өйдән. Тишкеләп сыгабыҙ. Тишкеләп воздухын сығарырға. Һауаһын. Һауаһы ныҡ тулып китә, шартлауы мөмкин, шулай бит ярылып китергә мөмкин. Ғәҙәттә халҡын һуға һалып бешерәләр. Беҙ быны беҙҙең тамашасылар оҙаҡ көттөрмәҫ өсөн ҡайнаған һуға һалабыҙ инде. Бисмилла итеп. Бисмилла. Әйҙәгеҙҙәр, һеҙҙең ғаиләгә тураһында һөйләшәйек. 2 ҡыҙығыҙ бар бит инде. 2 ҡыҙым бар. Улар йырлайҙармы? Былай йырлай тип йырлайҙар ине. Нәйтһә, мына 4-нче гимназияла өлкән ҡыҙым эшләй, генераль директорҙың замы булды, воспитатель. Тәрбиәсе буйынса. Анда мына кисәләргә мин барганым бар. Йырлай инде шул ниләрҙе, йырларҙы. Так алып, боронғо йырларҙы алар әле йырламайҙар. Икеһенең дә тауышы бар, бәләкәй саҡта гитара алып, 1-нче гимназияла уҡыны бит инде. Бәлки әле ваҡыты етмәгәндер. Һеҙҙең һымаҡ, һеҙгә аҡсаһалар. Мин бит бәләкәй саҡтан йырланым. Тәүҙә былай бейеп баҫҡайным сәхнәгә. Интернатта уҡыным бит инде, беренсе Сибай интернатында. Шунда Азамат Сәйетовтың әсәһе воспитатель булды беҙҙең, тәрбиәсе. Шунан әйтә инде, Бибисара, һин ҡалай бер яңы йылға әҙерләнеп ултырабыҙ да йырлашып, 6-нчы класста микән? Шунан уҡыу, элек мәктәп булманы ла инде ауылларда. Шуның өсөн беҙ интернатта уҡыныҡ. Ни әйтә инде Нурия апай? Ҡалай тауышың матур, һиңә йырларға кәрәк ти инде. Тиҙ генә отоп алаһың тип. Шунан мин былайҙа йырлап йөрөгән кеше, хәҙер ул сәхнәлә бейеп йөрөйөм бит инде. Бейеп йөрөйөм. Шунан ул ваҡытта ла әле яңғыҙым сығып, беймәнем, йырламаным. Ауылда концерт ҡуйғанда йырлай инем. Анан нигә 10-сыны бөткәс, 10-сыла концертлар ҡуйғанда бейнек. Теге парлы бейеүләрҙе бейеп, үҙебеҙ бейеп, теге уже интернаттан сыҡҡас, 1-нче мәктәптә уҡыным бит инде. Ауылда концерт ҡуйғанда гел йырланым. Алла бирһә, мин булырмын Касыгиндың килене дип. Касыгиндың килене булып булманы инде. Шунан булдым. Хәтылып китә, һин белмәт бул. Хатматҡа тырышырбыҙ инде. Менә Бибисар апай, кеше бәхетенән көнләшмәйем тип йырлайһығыҙ бит әле. Һеҙҙең өсөн нимә ул бәхет?
бәхет менә минең ошо көнгә килеп итеп, шулай эшләп йөрүемдә, шулай балаларымды укытып, кеше итеп, ни менән тукта тиш кайнап китә тиш, хәзер ни итәргә кирәк. Тегенеңде кара. Тишкеләп сыгабыз. Бәхет ул исәнлектә, һаулыкта и дусларыңдын, туганнарыңдын ана шулай исәнлегендә. Бибисара апай, бына без яшәгән бүгенге әмгыятьтә һез нимәне үзгәртер инегез? Минме? Әйе. Әгәр шундый мөмкинчелек булса. Мөмкинчелек булса, мин кире теге октябрятлар, пионерлар, комсомол возрастлары шулай нидән башлаһындар ине. Бибисара апай, һез бит инде юморга бик бай кеше. Әйе. Һез белә белгәндән һез һәр вакыт уен, күлке, көләмәстәр һөйләйһегез, бана безнең тәмле тапшыруны караусыз безнең тамашачыларыбызга һездән бер тәмле генә көләмәс. Не, аны алдан әйтмәнегез инде. Әҙерләнеп килергә. Әҙерләнеп килеренем, әйе. Минең нидә әле туҡаны тулмаған еңгәйем бар. Яшь әле. Дөрөҫ, әйе, яшь әле ул. Ни, ул тыңлап та ултырыр инде, ул ҡарап та ултырыр инде. Нидә телевизорда хәҙер наушниклар менән ҡарай инде теге. Мешайт итмәһеннәр тип, балалар мешайт итмәһен тип яҡын ултыралар ти. Гузееваны күргәндә инде. Теге икенсе программала ултыра инде. Былай әйтә, мына бит әйтәгүр бүгөн шуның программаһы булманы, мында ултырала баһа тип әйтә. Шунан ҡодағыйлар саҡырғанда, ҡодағыйы икенсе ауылға барып йоҡлап ҡайтҡандар инде. Йоҡлап ҡайтҡас, еңгәйем әйтә, мына шул ҡодағый менән бергә йоҡланыҡ та, шунан һуң гел миңә төнө буйы өрөп ятты ла, шунан һуң дәүлением ҡалҡты тип әйтә. Ғүмер дәүление менән ул әбей инде, ҡодағый булған. Ә был шунан һуң дәүлениеһе күсте тигән. Дәүлениеһе күсте. Юҡты миңә тип әйтә. Мына шул инде еңгәйемдең ҡыҙыҡларын һөйләргә генә нитә. Шунан тәҙрәнән ҡарап торала, былтыр ағайым тере әле ул ваҡытта былтыр. Әйтә, ҡар ҡалынайып китте, Нәсилә ҡар кешене ыҙалатмай инде, нәйтеп, пока ҡар аҫтына һалып тор да, ҡар иреп бөткәс кенә ерләрегеҙ мине тип әйтә. Мына шул булған хәл инде. Һеҙҙең көләмәстәрегеҙ дә халыҡ араһынан тормоштан сыҡҡан шулай. Бына Бибисара апай, ҡайнатырға һалып ҡуйҙыҡ. Улар ҡайнап сыҡҡанса, бына беҙҙең тапшырыуҙың шундай йолаһы бар. Килгән ҡунаҡтарыбыҙға беҙ 3 һорау бирәбеҙ. Менә һеҙгә ҡунаҡ килгәс, бөгөн бит ул һеҙҙең өлкән ҡыҙығыҙ Альбина буласаҡ. Уға ла шул һорауҙарҙы бирәсәкбеҙ һәм һеҙҙең яуаптарығыҙ тура килер микән, шуны белгебеҙ килә. Әйҙәгеҙ. Бибисара апай, әйтегеҙ әле, ҡыҙҙарығыҙ менән һеҙҙең арағыҙҙа ниндәй уртаҡ сифат бар? Бәлки сифаттар. Эшлеклеләр. Эшлеклелек. Эшлеклелек. Әйткән һүҙҙәрендә тора беләләр. Алдамайҙар, урламайҙар. Шуға өйрәткәнмен мин. Әсәйем дә мине шуға өйрәтте. Димәк, эшлеклелек, эшсәнлек һәм намыҫлылык. Намыҫлылык, эйе. Альбинаға был һорау ҡыҙыҡ буласаҡ, һеҙгә шундай һорау бирәйем әле. Һеҙ талапсан, уҫал әсәй булдығыҙмы? Эйе, ваҡытында шулай, эйе. Хәҙер генә теге ейәнгә әйтә инде, һин уйлама, өләсәйең элек былай булды тип. Şu икенсерәктә әйтеп ҡуя. Хәҙер генә шулай теге йомшаҡ күренә ул. Элек күрһәң аның нисек икәнен тип. Нисек эшләйһең ул заводында директор булып? 20 йыл буйына. Ҡыҙҙарҙы бит тәрбиәләргә кәрәк. Ҡыҙҙарҙы ла тәрбиәләргә кәрәк. Аларҙы ҡалдырып китәһең. Вагон артынан вагон килә, аларҙы бушатырға. Ултырғысларҙа ғына йоҡлап йөрөгән ваҡыттарҙа булды. Ни өсөн тигәндә вагонды ваҡытында бушатыр кәрәк. Иртәнсәк ҡайтып аларҙың сәсләрен үрәм дә. Теге нигә мәктәпкә кеҫәләренә берәр плюшка һалам да ебәрәм. Ул ваҡытта ашатыу булманы бит инде. Өсөнсө һорау. Һеҙҙең иң яратҡан ризығығыҙ? 5 бармаҡ. 5 бармаҡ. Аңлашылды. Аңлашылды. Бына беҙҙең ҡаҙылыҡтарыбыҙ тағы ла бер тапҡыр тишәбеҙ ҙә. Инде ҡайнап сыҡты. Улар тағы ла күпме бешергә тейеш? Быныһын сәғәт ярым тип уйлайым инде бешер. Сәғәт ярым самаһы бешергә тейеш. Улар әҙер булғансы, һеҙ Бибисара Азаматованан ҡаҙылыҡ рецебын яҙып алырға онотмағыҙ. Ҡаҙылыҡ әҙерләү өсөн йылҡы ите, ҡабырға майы, йылҡы эсәге, һарымһаҡ, зәйтүн емеше, йәшел тәмләткестәр, тоҙ, борос кәрәк.
Йылқы исәген алдан йылып, тозлап әзерләйбез. Итте озынса кисәктәргә турап, май менән бергә тузлап, борыслап, эслек эшләйбез. Һарымһак һыгып һалабыз. Исәктең усын бәйләп, эсенә әзерләгән итте тултырабыз. Бешергәндә шартламаһын өсөн энә менән тишеп сыгабыз. Ашыгыз тәмле булһын. Хатын-кыз аулакта нимә хакында гәпләшә? Горур булабыз, тайнак булабыз, безнең ир-егетләребез дә башка милләт хатын-кызларына бетермәнем микән дип уйлап куям кайсакта. Ике миндек менән алып савындыра. Мин Мунсаның сулансаһына сыгып кылайым. Ул дор бидрә һау куяла. Керти, медем Альмир апай, бүтән түҙә алмайым, тием инде. Табыш юк икән, димәк, әле ул табигать һине һанай. Һинекеме, һин моны күтәрә алаһыңмы? Һинең канатың һанмаҫмы? Яйҙа күлмәк минең ғүмеремдән ҡайҙалыр китте, юғалды һәм кире ҡайтырға әле уйламай. Ошолар хаҡында һөйләшергә һеҙҙе бәхет нәмә тапшырыуында көтәбеҙ. Застройщик предлагает к реализации квартиры в строящихся домах жилого спортивного комплекса «Олимп» в селе Акбердино Иглинского района республики. Однокомнатная квартира от 962 тысяч рублей. Предоставляется рассрочка до конца строительства. Срок сдачи 4-й квартал 2015 года. Регистрация договора участия в долевом строительстве в соответствии с федеральным законом номер 214 от 30 декабря 2004 года. Телефоны 266 82 83, код города 347, 8 937 369 4 восьмерки. Внимание! Федеральное дорожное агентство сообщает о том, что с 16 июня по 31 августа вводится ограничение движения большегрузных транспортных средств по дорогам М5, Урал, М7, Волга, Уфа-Оренбург. Прогулки по реке Билой города Уфы на теплоходе Арслан Баряков. К вашим услугам банкетный зал вместимостью до 50 человек, открытая палуба вместимостью до 60 человек, одно- и двухместные каюты, оснащенные кухней. Дополнительная информация по телефону 8 937 302 99 94. Башкирское спутниковое телевидение приглашает на работу инженеров монтажа. Требования: знание программы Adobe Premiere Pro, креативное мышление, ответственность. Опыт работы приветствуется. Обращаться по телефону 8 989 955 66 94. Размещение объявлений в программе «Информационный стенд». Телефоны 273 68 29, 273 68 23, 272 05 55. Где сейчас находится Табынская икона? Чем полезны святые источники? Кому преклоняются казаки и что продают на православных выставках? Об этом и не только вы узнаете 24 июня в 16:45 на Башкирском спутниковом телевидении. Бибисара апай, бына бит ниһаят безнең казылык өстәргә килеп ултырды. Истәре инде шундай тәмле булып таралды. Казылыкны исен тыйып кунактарыбыз килеп тә әйтә, әйдәгез рәхим итегез. Һаумыһыз, хәерле кич. Һаумыһыз. Бына бит Бибисара апайга. Һез мөгаен тамашачыларны сескәрдә алып өйрәнгәнһегездер инде. Әмма ләкин менә үзегезнең иң якын кешеләрегездән уларның кулына сәскә алып бигрәк тә күңеллеләр мөгаен. Күңелле. Алар гел сәскә һәт килмәй. Шулаймы? Шулай. Димәк, бәхетле әсәй, өләсәй. Шулай. Әлбинә бына әсәйгез менән һәт килгәнсе казылык әҙерләргә булдык. Һез казылыкта еш менән һез дә һыйлаймы әсәйгез? Еш кына. Аның казылыгын яраталар безнең туганнар да, дустары да, минең дә дустарым. Минең дә менә улым яратып шул казылыкты мин дә ашайым. Бик тәмле. Әйдәгез тәмләп карайык. Бүген менә бөтен тамашачылар алдында пешергән казылык исе килеп сыкты икән. Тәмле булган. Тәмле. Бunda казылыкты мин көндә ашарым, Бибисара апай.
Әйе. Кунакка келген. Кунакка келгенде. Алла бирһә. Көндә булмаһа, бирәкле баһа килеп торабыз. Алла бирһә. Альбина, менә әсәйгез менән ошо ризык әзерләгән арала мин уга үз һорау биргәнем. Хәзер шул һорауларны һезгә дә бирмәксемен. Әйтегез әле, әсәйгез менән һезнең арала ниндәй уртаклык бар? Уртаклык. Яшьлек, наверное. Ул инде күзгә күренеп тора. Ә менә ниндәй уртак сифаттар бар һезнең? Ну, тәмле ашарга яратабыз. Тәмле бешерергә яратабыз. Кунак яратабыз. Кунак киянен яратабыз. Кунак хыйларга. Хыйларга яратабыз, әйе. Шулдыр дип. Бирәк эшлеклебез. Менә Бибисара апай тапшылай дип әйтте, безнең арала шундай эшсәнлек, эшмәкәрлек безгә хас дип. Һәм намуслык дип әйткән, әйе. Шундай сифат бармы Бибисара апайда? Бар. Менә бит беренче һорауга җаваптар тура килде. Хәзер шундай бер кызык һорау бирмәксемен сезгә. Бала сагыгызда әйләнеп кайтыгыз әле. Һез бәләкәй сакта Бибисара апай усал, талапсан әсәй булдымы? Нисек булды ул? Шулай да булды. Анныла булды. Йомшагыла булды. Чөнки ул бит инде директор заводының директоры булды. Шуга характеры мужской булды бит инде. Безне лә нык тотты, заводты ла нык тотты. Һәр бер кешегә эләкте инде. Җитеште. Бәлки алай булмаһа бездә шундай зур нәмәләргә өлгәшмәс инде. Бибисара апай да шулай әйтә, мин яшакта усал шундай талапсан булдым дип. Амарат әйтә әле, элесең бүген дә шулай усал талапсан әле икенчерәкме? Икенчерәк ул йомшак. Хәзер тагыла бер һорау биргем килә. Әлбәттә Бибисара апай ашуга бик оста бит. Уның әзерләмәгән ризыгы юк, уның һыйламаган кунагы юк, шулай бит. Шулай да уның әзерләгән ризыкларының иң яратканы нимә икән? Нимә әзерләп һыйларга ярата ул? Коймак ярата бешерергә. Бәлеш, биш бармак, казылык, тултырма. Шунын. Димәк, Бибисара апай бигрәк тә безнең милли ризыктарны әзерләргә ярата. Ярата и һәм дә белә бит аны кешене өйрәтә, ничек бешерергә кирәк шул ризыкты. Былай гына биш бармакты бер төрле ит менән генә бешермәй бит. Ниндәй генә ит алмайы, һыер ителә, хары ителә, каз ителә, тауык ителә. Вис шул ниме? Биш төрле иттән бешерә. Димәк, бик тәмле булып сыга инде бит. Бигрәк тәмле. Белүемсә, Бибисара апайга шул биш бармак бешерү серләрен өйрәнергә теләп бик күп кешеләр мөрәҗәгать итә, шулай бит. Бибисара апай уларны ихлас күңелдән өйрәтә, тәкъдимнәрен әйтә бит. Бәлки киләсәктә Бибисара апайга ошондай мәктәп ачаргалар безнең милли ризыктарны өйрәтү буенча. Менә Марат ихтисасы буларак бәлки киләсәктә уйлап карарсагыз. Әйе. Өләсәгендә шеф-повар итеп бәлки бер нәмә уйлап сыгарга, бер ресторанны, бәлки мәктәпне әзерләү буенча. Хәзер артист бит инде. Анан һәйбәт булыр инде. Хәзер менә ниндәй бистро, башкирское бистро бар бит инде. Шундай ук менә есть бистро булмаган инде ресторан национальной кухни именно. Шулай дип атарга мин тәкъдим итәм. Бибисарала кунакта. Булса ул ничек яңгырай беләһеңме? Чөнки Бибисара апайның исеме киң билгеле. Шулай бит. Инде шул гына калган хәзер. Бибисара апай, ушундай тәмле казылыкты тәмләп карагандан соң әлбәттә һездән бер моңлы матур йыр. Рәхмәт, инде көтеп тора инем байнам. Еренсәкәй атым, ой еләләр, елгәндәрен кешеләр белмәйдер. Бұл дөньяның ике килмәгәнен бер белекез әдәмдә белмәйдер. Хөрмәтле дуслар, ошол минуттарда һәм менән тагыла бер атнага хабарлашып торабыз. Өйдәрегездән йыр-моң, аш-шу эҙелмәһен, күңелдәрегеҙ күтәренке булһын, табындарығыҙ мул булһын, аштарығыҙ тәмле булһын. Һау булығыҙ!